لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. وفروض الوضوء ستة أشياء. Ер фаслу да, фаслу яхар фикъхӀ бабагахьа кхаь даькъе дийкъе хул вай доакъаш. كتاب، باب وفصل аьле. Китаб яхар, масала, كتاب الطهارة ма аьннадар вай хьадоладелча хана, значит, цу чу дукха доакъаш чудоагӀа. Китаб да шийна цаӀ, шиъ, кхоъ баб чу а доагӀаш латташ долча цхьа Ӏилман цхьан дакъа, ламаз, ну, ламаз дар, закат далар, хьажол дар аьнна, масала. Цу чу كتاب الصلاة، كتاب الطهارة، كتاب الحج оал. А баб яхар шийна фаслуш чу а доагӀаш дола дакъа оал, шиъ, кхоъ фаслу. А фаслу яхар шийна масъалаташ чу а доагӀаш дола цхьан дакъа оал тӀаккха. ТӀаккха هذا فصل, ер цхьа дакъа да ламаз тӀа. وفروض الوضوء ستة أشياء. Ламаз эцара парзаш ялх хӀама да. ТӀаккха ер ламаз эцара парз малагӀа да, суннат малагӀа да, ламаз мишта эца деза белгалдеш да дакъа да ер. ТӀаккха фардун яхари, рукнун яхари цхьан маӀанга да вай укхаза чу. Рукн я вай из фу, ламаз эцаргахьа хиланза даргдоацаш дола хӀама да вай из. Ламаз эцаргахьа хиланза даргдоацаш дола хӀамашта юкъера хӀама да вай из, цох рукн оал вай. النية عند غسل الوجه, юхь юлача хана нийят дар да. وغسل الوجه, юхь йилар да. وغسل اليدين إلى المرفقين, ши кулг дилар да голаш чу а лоацаш. Ши гола, мирфакъ оал вай, е голаш я уж. ТӀаккха укхаза хьал тӀехвоалаш пхьарс Ӏобиллар. إلى مع маӀанга да вай. إلى المرفقين аьнначул тӀехьагӀа مع المرفقين оал вай. ХӀана аьлча, вай ма аьннадарий, нахьву зарпагахьа إلى لانتهاء الغاية да аьнна. ТӀаккха шин гола Ӏокхаччалца яха маӀан доаккхар вай, إلى ший баб тӀа хилча. Ший баб тӀа дац из, цудухьа مع маӀанга да оал вай из. ومسح بعض الرأس, керта цхьан даькъа масхь дар да. Цхьа дакъа яхачох ловш дар фуд, эггара кӀезигагӀа Ӏарбий метто масхь аьнна хьакхеташ дола хӀама, тӀоадабаь пӀелг Ӏооттабеш тӀехьа парз кхоачашдергда хьо ШафиӀий мазхӀабагахьа, керта доазон чу мел доагӀаш хинна, чо мара ӀотӀоадаба беце, цӀока мара ӀотӀоадаь деце. وغسل الرجلين, ши ког булар да, إلى الكعبين, хьакхингаш тӀехьа. إلى, тхьовра хьалха санна, مع маӀанга да вай. والترتيب على ما ذكرناه, хӀанз вай Ӏийса йолча аргӀа лораяр да. Е ялх хӀама дизза хьакхоачашдеш сага ламаз карда, из ламаз ийца ва, ламаз парзаш кхоачашдац. ТӀаккха далил да вай. والأصل في مشروعية الوضوء وبيان فروضه قوله تعالى. Ламаз эцар парз хилари, а ламаз эцара арканаш малагӀаш я хьабелгалдеш дола далил Къуръан аят да. ХӀанз вай Ӏийса йолча ялх рукн цу тайпара Къуръан чу Дала ше хьабелгалъяьй, Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах. Къаьстта шуга йоах аз аьнна, иман диллача сагага деш дола амар да, يا أيها الذين آمنوا мел яхар, цудухьа Къуръан чу 98 моттиге мара денна дац يا أيها الذين آمنوا аьнна. Царна къаьстта хӀама белгалдоахаш да из. А يا أيها الناس яхар бусалба наха, кераста наха юкъара ма дий, амма ер къаьстта бусалба нах шуга йоах аз, йоах Дала. إذا قمتم إلى الصلاة, шоаш ламаз де дӀаотта шоаш лайча, шоай ламаз кара деце. Иштта хӀана оал вай? ХӀана аьлча, إذا أردتم القيام إلى الصلاة яха маӀан даккха деза вай, إلى إذا قمتم яхачун. ХӀана аьлча, хьо ламаза дӀаэттача, ламаз эца яхар вӀашка мишта доагӀа, дӀаотталехь де ма дезий аз. ТӀаккха маӀан лархӀа дезаш хул вай цун, тӀаккха цига фу оал: إذا أردتم القيام إلى الصلاة, шоаш ламаза дӀаотта лайча, فاغسلوا وجوهكم, йовхьамаш йила. وأيديكم إلى المرافق, голаш тӀехьа пхьарсаш дила. وامسحوا برؤوسكم, керта масхь де. وأرجلكم إلى الكعبين, хьакхингаш тӀехьа когаш дила. ХӀанз вай Ӏийса йолча пхиъ рукн белгалъяьккхар вай укх аято, амма бакъда аргӀа лораяр АллахӀа укх аргӀах Ӏодийцандаь, цу аргӀах, цу порядках Ӏоэца деза вай ламаз, тӀехье-хьалхе Ӏодаьккхача ламаз эцар хилац хьайоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله. ТӀаккха из إلى مع маӀанга да аьлар вай. Голаш тӀехьа яьнна. ХӀана аьлча إلى ший مع маӀан да, ший баб тӀехьа лар тулжа ма дарий вайна дар. Из сутара хьадаккха цхьаькха дополнительный далил деза. Из дополнительный цхьаькха далил да вай Элчан къамаьл. Из إلى مع маӀанга долаш, голаш жил езарг, хьакхинга жил езарг хьахайташ да вай. ما رواه مسلم, имам Муслимо сахьихь дийца къамаьл да-кх из. Цо йоах, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Аба ХӀурайрата. ХӀанз Абу ХӀурайрат, ламаз мишта эца деза дӀахьокхаш вола. أنه توضأ, ламаз ийцар Абу ХӀурайрата. فغسل وجهه, юхь йилар. فأسبغ الوضوء, массанахьа хий дӀакхоачаш. ثم غسل يده اليمنى, аьтта кулг дилар цо, حتى أشرع في العضد, пхьарса хьачуволаваллалца. Укх хьакхингал хьал тӀехьаваьлча, цигара хьалйолалу вай عضد. ТӀаккха цига хьачукхаччалца билар цо, голаш чулаьцар цо. ثم يده اليسرى, аьрда кулг дилар цо, حتى أشرع في العضد, цу пхьарса хьачуволаваллалца голаш чулаьца. ثم مسح رأسه, керта масхьа дир. ثم غسل رجله اليمنى حتى أشرع في الساق, аьтта ког билар цо, настара хьачуволаваллалца. Хьакхинга дӀа ма яьллинге наста хьалйолалу тӀаккха. Значит, Къуръан чу إلى الكعبين аьлча хьакхинга хьатӀакхаччалца ма йоахарий? А цо хьакхинга чулаьцар, хьакхинга чулаьцар цо. ثم غسل رجله اليسرى, аьрда ког билар, حتى أشرع في الساق, настара чуволаваллалца. ثم قال, тӀаккха йоах цо: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Иштта ламаз эцар Даьла Элчано. ХӀа? ТӀаккха пайхамаро хьабаьча белхо хьахайт, цо да Къуръан чу дийца долаш дола إلى مع маӀан доларги, из йилар парз доларги. Далил из да. ТӀаккха, нигат ма дий аьлар вай, Къуръан чу Ӏодийцача аята юкъе нигат хьоахадаь дацар. Нигат парз да аьлар вай. Цун далил? Цун далил да вай Элчан къамаьл, صلى الله عليه وسلم, хьадис дийцар имам Бухари, Муслим ва, Ӏумар ибн ХаттӀабах. Ӏумар ибн ХаттӀаба йоах, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамаро аьлар йоах: إنما الأعمال بالنيات, Ӏамал хьахилац шарӀангахь нигат дича мара. Иштта маӀан доаккх вай цун. ХӀана? إنما صحة الأعمال بالنيات яхаш, صحة яхаш дола маӀан даккха дезаш хул вай цун. ХӀана хул аьнначул тӀехьагӀа? Ӏамал хьахилац вай аьнначул тӀехьагӀа, ламаз Ӏа ийцача Ӏа нигат даь дале деце, уже ийцарг ма йий, Ӏамал хьа ма яй, Ӏа яй. Значит, лоархӀаш яц, е йизза кхоачаш яц яха ши маӀан дезаш хул вайна. Цудухьа имам ШафиӀийчо лоархӀаш яц яха маӀан оттадаьд, صحة яхилга да из, Ӏамал лоархӀаш яц Ӏа нигат дича мара. وإنما لكل امرئ ما نوى, Ӏа нигат даь хьаболх мара дӀалоархӀаш бац сага, яхаш да. Из пайхамара къамаьл далил да вай, тӀаккха Ӏа нигат ца деш Ӏа ламаз ийцачул тӀехьагӀа ламаз эцар хьахулаш вац хьо. ТӀаккха Ӏа нигат ца дечул тӀехьагӀа лоархӀаш дац, ламаз кара дац хьа. ТӀаккха аргӀа лораяр ялхлагӀа парз дар вай, из ялхлагӀа парз аргӀа лораяр хьахайт вайна Къуръан аято Ӏийсача аргӀо. ХӀана? Юлаш йола маьже, масхьа деш йола маьже, ши маьже йоах ШафиӀийчо. ХӀа, аргӀа лорае езаш ецар йоах цо, цкъа юла маьжеш Ӏийца. Цул тӀехьа масхьа деш йола маьже ийца хургьяр йоах Дала. Юлаш йола маьженаш диккхе масхьа дар чу оттадаьд цо, хӀана аьлча Ӏа воагӀаш варий Даьла, бат ма жилаш, йовхьа ма жилаш, кулгаш дилаш, керта масхьа дилаш, когаш булар аьлар цо. ХӀа, аргӀа лораяр обязательно долга хьахайт цу Къуръан аято, хьадисаш къамаьло йоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله. ТӀаккха пайхамаро иштта ийдаьд из. Тхьовра Абу ХӀурайрата фу аьлар, хӀа, ший пхьарш дилла ваьнначул тӀехьагӀа керта масхьа дар, тӀаккха когаш булар, иштта эцар пайхамаро ламаз йоах цо. Парз дакъа белгалдоахаш вагӀаш ма варий из. Значит, обязательно парз хул из. Цу хьадисо тхьовра хьадиса маӀан чӀоагӀду. А нийят яхар фуд? Нийят яхар хӀама хьаде аьнна лар да из дега чу. Цудухьа ламаз эца воалле, аз нийят дар ламаз эца яхаш бола чӀоагӀам Ӏа дега чу бича, нигат дергва хьо. Амма бакъда, аз нийят дар ламаз кара ца хилар даийде ала йиш я хьа, аз нийят дар ламаз эцар парзаш кхоачашде ала йиш я хьа, аз нийят дар парз ламаз хьаьнал дара ламаз эца ала йиш я хьа. Амма бакъда аз нийят дар ламаз эца, аз нийят дар парз ламаз эца аьлча аттагӀа да хьона. А багах хьаалар имам ШафиӀий мазхӀаб мустахьаббун да йоах, хӀана дега чухь из латтара гӀо да цо. ТӀаккха из нигат де дезаш йола моттиг я вай, бат дилла дӀаволалуш хана. Цул хьалха Ӏа деш лоархӀаш дац хьа из. ХӀана аьлча парз моттиг бат ма йий хьа, цул хьалхаръяр суннат моттигаш ма йий, цига иштта нигат де, аз нийят дар ламаз эца аьнна, тӀаккха бат дилла дӀаволавала веза хьо. Ераш хӀанз вай Ӏодийца ялх хӀама парз да, уж ялх хӀама Ӏа дича ламаз эцар кара да хьа, царех цхьа хӀама Ӏа кӀалдуте, Ӏа тӀехьа хьалхадоаккхе ламаз эцар хьахилац хьа. Амма бакъда цул совнагӀа ламаз эцаргахь суннат дола белхаш да. Суннат дола болх малагӀбар ба? Ер Ӏа хьадича-м Дала Ӏатталла декхар, тӀера даьккха ваьннав хьо. Суннат дар малагӀдар да? ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه оал вай. Из хьадаьчул тӀехьагӀа Дала боккха маьл лу хьона. Ӏибадат дезагӀа да хьа, чӀоагӀа да хьа. Но Ӏа ца дича лакхвенна волча Дала бехк баккхац хьох, Ӏибадат дизза да хьа. وسننه عشرة أشياء, 10 хӀама суннат да ламаз эцаргахь, йоах имам Абу ШужаӀо. التسمية, бисмилла даккхар суннат да, эггара хьалха дӀаволалуча хана. بسم الله الرحمن الرحيم алар. Эггара кӀезигагӀа боарам бисмиллахӀ ба, а бизза бола боарам بسم الله الرحمن الرحيم ба, из боарам базагӀа ба. Далил малагӀа да цун имам ШафиӀий мазхӀаба? Далил яа доагӀа хьадис да. رواه النسائي بإسناد جيد. إسناد جيد, إسناد قوي аьнначул тӀехьа, إسناد صالح аьнначул тӀехьа, إسناد حسن аьлча цхьа маӀан да из, е хьадис цӀена да, е хьадис далил отта йиш йолаш да яхилга да из. Анаса йоах, Даьла раьза хилва Анаса: طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا. Пайхамара асхьабех цхьаболча наха ламаз эца хий лахар. ХӀана аьлча вудуъ яхар Ӏа хьабеш бола болх ма барий, ламаз эцар оалар вай цох. А вудуъ Ӏа аьларе, ламаз эцаш дола хий да. وضوءا, хий лахар цо, оал вай тӀаккха. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара аьлар: هل مع أحد منكم ماء؟ Хий долаш саг вий шоана юкъе? ХӀана аьлча хий дац цӀаккха, да, гӀазот цхьа мел ха араваьнна ба уж, цхьа хий дац, ший долчо хий хьадала яхаш да из. ТӀаккха хий хьадера цар. فوضع يده في الماء ويقول. ТӀаккха цхьан бога чу Ӏочудотт аьнна, хий Ӏочудеттийта, кулг Ӏочудиллар пайхамара. ТӀаккха аьлар пайхамара: توضؤوا بسم الله، أي قائلين ذلك عند الابتداء. Бисмилла доаккхаш ламаз эца. ХӀа, хьал бисмилла доаккхаш аьлар цо, хьал توضؤوا بسم الله. ТӀаккха хӀаране بسم الله الرحمن الرحيم аьле, ламаз эца дӀадолале, шоай ламаз хьаэца, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Вот далил из да вай. Имам ШафиӀий мазхӀаба далил из да, бисмилла суннат хилара. ШоллагӀа: وغسل الكفين, кулгаш дилар. ТӀоара кафф яхар, يد аьнначул тӀехьагӀа укхазара, укхаза кхаччалца чу ма доагӀий, يد кулг аьлча, يد аьлча Ӏарбий меттала. Цудухьа кулг, يد, из кулг Ӏодила, укхаза кхаччалца ма аьннадарий Дала аьннадар, а кафф аьлча ер да, укхаза кхаччалца долаш дола кулг мара кийча дагӀац вай, кафф аьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа йоах цо: وغسل الكفين قبل إدخالهما الإناء. Масала, Ӏочукхувдаш хий хьалъайде воаллаш, кхы пхьегӀа, масала, юхе пхьегӀа латт хьа. Ӏочукхувдаш хьайна хий хьаийдеш ламаз эца йиш я хьа. Иштта хье из де вале, Ӏа кулг Ӏочудолалехь цкъа кхозза дила деза Ӏа кулг. Суннат да из. والمضمضة, бага хий кхарзар суннат да, والاستنشاق, мерача хий кхарзар суннат да, ومسح جميع الرأس, беррига керта масхь дар суннат да. Ер диъ хӀама суннат хилара далил да вай, ما رواه البخاري ومسلم, имам Бухаре, Муслима дийца хьадис. ХӀана аьлча, уж деррига суннаташ цхьан хьадисагахьа хьабелгалдаьха мажад, шиннахьа, кхаьннахьа, виъннахьа, пхеннахьа, иштта хьабелгалдаьха, хьагулдаь да вай уж суннаташ. Тхьовра бисмилла алар суннат хилара цхьа хьадис ма доагӀарий вай, Анаса дийца долаш да, Даьла раьза хилва цунна. Ер а Бухаре, Муслима дийца хьадис да, ер дийцар Ӏабдуллахь бин Зайд яхачо йоах ер, Даьла раьза хилва укхунна. وقد سئل عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара ламаз мишта эцар йоах цунга, да, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, табиӀинаш тӀа а баьхка ер, асхьабашта юкъера саг ма вий, укхунга йоах цо, Даьла пайхамара ийца ламаз хьахьокх тхога, мишта эцар цо ламаз. فدعا بتور من ماء, хий чу долаш цхьа бога дале, ведар яле, из мо яй бале, из мо хӀама я из, тавр яхар, хий чу долаш цхьа пхьегӀа я из. Хьаяла аьнна, из хьайийхар цо. فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم, царга дӀахьекхар цо пайхамара эцар. ДӀахьекхар яхар ший ламаз хьаэца эцаш. فأكفأ على يده من التور فغسل يديه ثلاثا. Из латташ бола ведар, бога хьаоагӀор яьккха, хий ӀотӀатахийта, кхозза кулгаш дилар цо. Кхозза кулгаш дилар цо. ثم أدخل يده في التور, тӀаккха кулг Ӏочудаьккха хий хьаийца, فمضمض واستنشق واستنثر ثلاث غرفات. Цкъа хьаийца, ах бага кхарза, вож ах мерача кхарза, юха мерачара Ӏоарадаьккхар цо. واستنثر яхар мерачара юха Ӏоарадаьккхар хий яхилга да из. Кхозза бир цо из болх. وفي رواية مضمض واستنشق من كف واحدة аьнна да. ХӀа, тӀаккха имам ШафиӀий мазхӀабагахьа имам Нававечо ражихь даь, керте даь жоп ма дий вай, цкъа хьаийца хий дий, ах багеи ах мерачеи кхарза деза Ӏа. Вот укх хьадисо йоах из, цхьан тӀоара юкъе хьаэцаш, ах багеи ах мерачеи кхорзар йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. ففعل ذلك ثلاثا, кхозза бир цо из болх. Цкъа хьаэц, ах бага кхорз, ах мерача кхорз. ТӀаккха багара Ӏодоаккх, тӀаккха мерачара Ӏодоаккх. Вот иштта бир из пайхамара. ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا, тӀаккха хий хьаийца, кхозза батт йилар цо. Кхозза йилар яхар, кхозза хий хьаийцар цо. Хий хьаэц, батт юл. ЦӀаькхаза хьаэц, батт юл. ЦӀаькхаза хьаэц, батт юл. Кхозза из дир цо из. ثم غسل يديه مرتين إلى المرفقين, шозза-шозза хий кхорзаш дилар цо кулгаш, голаш чу а лоацаш. ثم أدخل يده فمسح رأسه, тӀаккха цӀаькхаза хий хьаийца керта масхь дир цо, فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة, тӀаккха иштта кулгаш тӀехьа-тӀехьа, иштта юха хьалхашка хьахьекхар цо. Цудухьа да кӀезига мосаш йоаккхаш волча сага тӀоадаь кулгаш иштта кертахула дӀахьекха, юха хьахьекхар суннат да, массанахьа дӀакхачийта. А цхьа мос зӀамига йолча, мос йоацача цкъа дӀахьекхаш тоъаш да. Из болх бир цо, ثم غسل رجليه إلى الكعبين, тӀаккха ши ког билар цо. Амма бакъда дополнительно диъ суннат белгалдаьккхар, вай хьадиса диъ суннат белгалдаьккхар, укхаза кхозза кулгаш дилари, кхозза-кхозза баге мерача хий кхерзар суннат доларги, берригаш керта масхь дар, тхьовра ма аьларий цо, дӀа хьакхар, юха хьакхар, берригаш корта чулоацаш. А дӀа парз дувцача метте ма аьннадарий, цхьан даькъа масхь деш тоъ. Вот, цхьан даькъа, Ӏа тӀоадабаь пӀелг Ӏа тӀаэттача парз тӀаэр хьона. Амма бакъда берригаш керта масхь дар суннат да хьона. Цар далил ер да, хьадис дийцар имам Бухаре, Муслима. Кхы фуд суннат? ومسح الأذنين, шин лерга масхь дар, ظاهرهما тӀера, وباطنهما чура, بماء جديد, керда хий хьаийца. Керда хий яхар фу яхилга да? ДӀа керта хьо масхь даь воагӀаш хана йолча тӀоадал Ӏа тӀахьакхача тоъаш яц хьона. Заново цӀаькха а хий хьаэца деза Ӏа, хӀана аьлча отдельно суннат да хьа из. ТӀера лергаш яхача лоаш дар е оагӀув я, ер тӀера лергаш да. Чура лергаш яхача лоаш дар е оагӀув я. Укхаза хьари, укхаза хьари, шинна хьари яхилга да из. ТӀаккха цун далил да вай цхьаькха, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас ва-кх, Ибн Ӏаббас оал вай, цо дийца къамаьл да из, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما, йоах цо. Пайхамаро керта а масхь дир, тӀаккха лергашта масхь дир, тӀера, чура хий дӀакхоачаш. Хьадис дийцар имам Тирмизи ва, هذا حديث حسن صحيح, къамаьл цӀена да, йоах Тирмизичо. Ер хьадис бух ба вай тӀаккха цун. Кхы малагӀа да суннат? وتخليل اللحية الكثة, кхотъенна йолча мажа хийра яккхар. Масала, кхотъенна маж яхар юхе вагӀа саг хьатӀахьежача, юкъера цӀока бӀаргагуш йоацаш йолча мажах кхотъенна маж оал, Ӏа тӀагӀолла хий ӀотӀакхажача тоъ цу мажа, кӀалхахьа хий Ӏочукхаьча деце, парз кхоачаш хул, амма бакъда суннат да хьона цу юкъе хий дӀакхачийтар, из маж хийра яккха. Далил да-кх вай, Ӏан Анаса дийца хьадис, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته وقال: هكذا أمرني ربي عز وجل. رواه أبو داود في سننه. Цу Анаса йоах, пайхамаро цу ламаз эцача хана фу дора аьлча, бат йиллача тӀоара юкъача хий хьаийце, иштта мажа кӀалгӀолла хий хьалчакхдоаккхар цо, йоах. ТӀаккха оалар цо, йоах, лакхвенна волча Дала иштта де аьннад сога. Маж екъар яхар из да, хий хьаийце, мажа хий хьалчакхдоаккх. وتخليل أصابع اليدين والرجلين, кулгий, когий пӀелгаш декъар. Масала, кулгий пӀелгаш иштта хьавӀашагӀтехкар Ӏа кулгаш диллача хана. Вот, суннат кхоачаш хул хьа, да, къаьстта аьтта пхьарсе, аьрда пхьарсе булхай цу хана, иштта моттигера Ӏа. А когий пӀелгаш аьрда кулгий цӀарца пӀелгагара хьаволалу хьо, кулгий. Вот, аьрда когагара хьаволалу, хьачакхвоал хьо, хӀара пӀелга юкъе хий дӀакхоачаш хьачакхвоал хьо. Из суннат да. Из суннат хилара далил да вай, Ӏан Лакъит ибн Сабра яхаш пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني عن الوضوء. Ва Даьла Элча, ламаз мишта эца деза хьаала сога, аьлар ше, йоах цо. قال, пайхамаро аьлар тӀаккха: أسبغ الوضوء, хӀара маьже Ӏа йолча хана дизза хий дӀакхачийталахь. Кхозза-кхозза кхарзалахь хий кхы а. وخلل بين الأصابع, пӀелгаш декъалахь, кулгий, когий. وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما, Ӏа баге мерача хий кхорза хайий, кӀоарга кхарзалахь, марха долаш хьо воацача хана, а марха долча хана ма кхарзалахь. А хьадисагахь мерача хий кхорзача хана кӀоарга хьалчакхарзалахь аьннад, а бага кхарзар цунна къияс даьд вай тӀаккха. ХӀана? Бага хий кхарзар, мерача хий кхарзар цхьатарра, цхьа суннат да, тӀаккха мерача кӀоарга кхарзалахь аьлча, бага а кхарзалахь яхилга да хьона из, йоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله. ТӀаккха ер хьадис дийцар Абу Дауд ва, хьадис сахьихь да. Ер да вай далил. Кулгаш декъари, кога пӀелгаш декъар суннат хилара. وتقديم اليمنى على اليسرى, аьрда кулги, аьтта кулги, аьтта коги хьалхагӀа балар, аьрда кулг балалехь, из суннат да. ТӀаккха суннат хилча фу хул вай, аьтта кулг хьалха дилла тӀа ламаз эцар хул хьа, парз дац, хьарам хӀама да дац, къа а хилац хьона, амма бакъда маьл болаш дезагӀа да хьона цкъа аьтта кулг дилла, тӀаккха аьрда кулг дилар. Далил да вай имам Бухарийчо дийца хьадис. عن ابن عباس رضي الله عنه, цу Ибн Ӏаббаса йоах, أنه توضأ, Ибн Ӏаббаса ламаз ийцар. ТӀаккха дӀаьха ӀодоагӀа из хьадис. Цу чу доагӀа: ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى، ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى. Хий хьаийца, цкъа аьтта кулг дилар цо, цул тӀехьагӀа хий хьаийца, цӀаькхаза аьрда кулг дилар цо. هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. ТӀаккха цул тӀехьагӀа аьтта коги, аьрда ког иштта булар цо массадаь. ТӀаккха аьлар цо, иштта эцар пайхамаро ламаз. Аьтта кулг хьалха дилар цо, аьрда ког хьалха булар цо аьнна, иштта цо дийца къамаьлашта юкъера къамаьл да, далил из да. Кхы фуд суннат? والطهارة ثلاثا ثلاثا, кхозза-кхозза хий кхарзар. Юлаш йола маьжени, масхь деш йола маьжени, хӀана аьлча тӀахӀарат аьнначул тӀехьагӀа гӀаслага дӀакхоач вай из, масхьага дӀакхоач вай из. ТӀаккха фу оал вай? Керта кхозза масхьдар суннат да, лергашта кхозза масхьдар суннат да, а хӀара маьже Ӏайолалуча хана кхозза-кхозза хий дӀакхоржаш маьже ялар суннат да. Далил да имам Муслима дийца хьадис. أن عثمان رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏусман асхьаба, цо йоах: «ألا أريكم وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم». Хьадел, пайхамара ламаз мишта эцар аз бӀаргадайт шоана. ТӀаккха Ӏохайна ламаз ийцар цо, ثم توضأ ثلاثا ثلاثا, хӀара маьже кхозза-кхозза йилар цо, кхозза-кхозза масхьа дир цо. Масхьа санна оал вай. ХӀана аьлча وهو عام في تثليث الغسل والمسح وكل أعمال الوضوء. ХӀана аьлча توضأ аьнначул тӀехьагӀа вудуъ дакъашта юкъе ламаз эцар дакъа да, масхьа дар да, йилар да. ТӀаккха шаккхе чудоагӀа цу чу тӀаккха. ИтталагӀдар والموالاة, юкъе ха ца йоалийташ маьженаш йилар суннат да. Цхьа маьже йила ма ваьллинге, из маьже йокъаенна ялалехь, хьа дегӀа тӀара жӀалхал юкъера йолаш, фуъ юкъера долаш, хьо вагӀача метте из вож маьже йокъаенна ялалехь, цхьаькха маьже йила волавалар чаккхе из я цунна. Амма бакъда цхьа маьже йила ма ваьллинге, вож маьже йилар. Эггара базагӀа бола боарам из ба. Ер йила воаллашехь, укхаза йила чуволалу хьо. Эггара дезагӀдар из да. Из суннат да. Царех хӀара долчун, вай Ӏадиса долчун хӀаране хьадоагӀаш дола ший къаьстта далил да, из суннат хилара. ТӀаккха цхьаькха суннат доакъашта юкъера дакъа да вай ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа дуӀа дар. ويستحب أن يقول بعد فراغه من الوضوء, ламаз ийца ваьлча алар суннат да: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك, яхаш дола дуӀа. Укхун маӀан да-кх: аз тешал ду лакхе вола Даьла цаӀ хилар, цхьаккха новкъост воацаш вола Даьла ва из, кхоллама тара воацаш. Мухьаммад Даьла лай, Даьла элча хилар тешал ду аз. Веза-воккха хинна вола Даьла, тоба даь, тоба къоабалдаьчарех велахь со. Дунен чухьи, къематден чухьи цӀенбанчарех велахь со. Мунафикъ нахах ма велахь, кераста нахах ма велахь, Ӏеса нахах ма велахь, цӀенача нахах велахь, къематден чухьи къиношта гешт даь цӀенчарех велахь. سبحانك, Везан Даьла, хьона товш болча куцах хьо цӀенвеш, хьо цаӀ веш вола, хьа лай ва со, хоастам бу аз хьо массадолча хӀамах, хьо цаӀ мара кхы Даьла ца хилар тешал ду аз, Везан Даьла, хьогара гешт даь дех аз, гешт де сона, Везан Даьла, тоба къоабалде са, тоба даьд аз. Яха иштта дуӀашта юкъера дуӀа да ер. ТӀаккха кхаь, диъ, пхи, ялх хьадисагара хьагулдаьд ер дуӀа Ӏаламнаха. ТӀаккха цу къамаьлашкахь цхьаькха къамаьл да, ер дуӀа деш сага, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. ХӀанз вай тхьовра аьннача тайпара ламаз ийца, цул тӀехьа дуӀа деш сага АллахӀа ялсмален бархӀ наӀар хьаелларгья, ше раьза волча наӀарах чугӀоргволаш, иштта маьл лу цунна Дала дуӀа мел деча хана, аьнна. Имам Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да. ТӀаккха цхьаькха да вай дӀа ламаз эцача хана деш дола дуӀашта юкъера дуӀа да, амма бакъда, имам Абу ШужаӀа хьоахадаь дац, имам Махьаллийчо, Махьалли тӀа дукхача Ӏаламнаха хьоахадаьд из. Амма бакъда цхьацца пайхамара цӀерагӀа къамаьлаш ду цхьа, амма бакъда Хьафиз СуютӀийчо, имам Нававийчо пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш къамаьл дац цига, йоах цар. Амма бакъда салафу салихӀина, Ӏаламнаха цӀерагӀа хьадоагӀа дуӀашта юкъера дуӀа да, тӀаккха вай ШафиӀий мазхӀаб долашал тӀехьагӀа хьанна чу хьовай из? Мустахьаб яхаш дола дакъа. Из фу да, дуӀа мича хана дар суннат да, ламаз эцача хана дуӀа дар суннат да, а пайхамаро аьннад яхаш дувцац вай из. Пайхамар а ца дича суннат кӀалдитад алац вай. Амма бакъда из дуӀа деш волча сага, из дуӀа дича маьл болаш хул, суннат долаш да, мустахьаббун яхаш дола дакъа да йоах имам ШафиӀий мазхӀабо. А суннат яхар вай фу яхилга да? Парз дац хьона, хьарам дац хьона, карахӀат дац хьона, мубахь дац хьона, дича дикагӀа да хьона, ца дича лаьгӀа маӀан, стикъар маӀан ду шоана вай суннат яхаш дола оагӀув, из оагӀув кхета деза вай. ТӀаккха хӀанз ламаз эцара парзаш, суннаташ белгалдаьхар вай, лакхе волча Дала къоабалдолда вай ламаз эцар, Дала тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله.